Ушьҭа ҭынч ҳхы нықәҵаны ҳаԥсыргьы ауеит, ҳуалԥшьа наҳагӡеит, иҳәон Сергеи Дбар аибашьра ашьҭахь. Инарылукааша аруаа рыԥхьагылаҩ Сергеи Платон-иԥа дыргәаладыршәарц ашәҭ шьыҵәрақәа шьҭарҵеит Ахьӡ-аԥша апарк аҿы игылоу ибаҟа амҵан. Арахь иааит Аԥсны аиҳабыра, адепутатцәа, ақалақьқәеи араионқәеи рхадара, иҭаацәа, иҩызцәа уҳәа имаҷымкәа ауааԥсыра. Иахьыҟоу хароуп, харацәоуп. Сашьцәа наҟ сыдлаԥса инхаз, зтәыла хәыҷшьала изкәабаз. Иахьыҟоу хароуп, харацәоуп. Сахьнеилак исыцуп рыԥсы, рыԥсахара гәыӷроуп са сзы. Анаҩсан Сергеи Дбар игәалашәара иадҳәало аус мҩаԥгатә иацҵан Владислав Арӡынба ихьӡ зху Ахьӡ-аԥша амузеи аҿы. Араҟа еиҿкаан Аԥсны афырхаҵа аԥсуа еинрал ифотосахьақәа рцәыргақәҵа. Сергеи Дбар илшамҭақәа акырӡа ирацәоуп иԥсадгьыл ахьчара, анаҩс ахақәиҭтәра аус аҟны. Ахәылԥаз иалагеит Сергеи Дбар изкыз аԥсуа телехәаԥшра архив аҟынтәи анҵамҭала. Иҭыхыз акадрқәа иуарҳәон иара аиааира заҟа дазгәышьуаз, ҳаибашьцәа дрыхӡыӡаауаз. Аԥсны атәылахьчара аминистр актәи ихаҭыԥуаҩ аинрал-полковник Беслан Ҷыҷба инарҭбааны далацәажәеит Сергеи Платон-иԥа дызнысыз иԥсҭазааратәи, ирратәи мҩеи рҭоурых. Аибашьра ианалага раԥхьатәи амш инаркны Сергеи Дбар Аҟәа ақырҭуа мпыҵахалаҩцәа ирымгарц азы ахьчара цәаҳәа еиҿызкааз командаҟаҵаҩыс дрыман. Анаҩс аамҭак азы Гәымсҭатәи афронт командаҟаҵаҩыс дыҟан, напхгара аиҭон арбџьармчқәа рыштаб хада. Ҳаруаа дрыԥхьагыланы Играӡиас ахы ықәын аиааира амш даԥылеит, анаҩс арбџьармчқәа рырӷәӷәара аус аиҿкаара инапы алакын. Аҵыхәтәантәи сентиабртәи ажәылара Аҟәа аҭарцәразы еиҿкааз аплан еиқәдыршәеит ҩыџьа аинралцәа Сергеи Дбари Сулҭан Сасналиеви. Владислав Арӡынба уи дақәшаҳаҭхоит, иара ажәыларагьы қәҿиарала ихыркәшахеит. Уажәы ижәбо акадрқәа Аҟәа анҭадырцә раԥхьатәи аминуҭқәа рзоуп. Аԥсуаа срыкәыхшоуп, бзиа шәымаз. Акабардинцәа мра игылоуп, аԥсуаа ҳазегьы ҳгылоуп, ҳахьтәоу ҳцеит. Аԥсны афырхаҵа Виктор Тәанбеи Сергеи Дбари еибадырит Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраан. Ари марттәи ажәылара рҳәоит зны абас, ари гашьа амаӡамызт. Ҽнак снеит сара абольницаҿы сыԥсац анааи, Дбар ишә саннеи, ауадаҿы абас ихазы дтәаны, сара абас ихы кны, аҵәуара даҿын, илаӷырӡ ӷаауан, иҟаԥшьшьӡа илақәа, уара закәи, Сергеи Платонович, иухьыз? Аҷкәынцәа ҳрылгеит, иҳәеит. Сергеи Дбар инапаҵаҟа иҟаз аԥсуа еибашьцәа дрыхӡыӡаауан. Илыҵшәадахаз ажәыларақәа руак ашьҭахь имаҷымкәа аибашьцәа ҭахеит, ирҳәоит убри нахыс аԥсуа еинрал акыр ишыгәнигаз, ишыгәхьааигаз, иара убасҟан ауп иара ихцәы анышлазгьы. Ахәылԥаз аҿы иқәгылоз иазгәарҭон Сергеи Дбар иҟәышреи уаанӡа иоухьаз арратә ԥышәеи акыр ишыцхыраагӡахаз еиуеиԥшым операциақәа раан. Аԥхьа дгыланы, аарцәтәаны ҳаҟамҵакәа, исолдаҭ дрылагыланы, иуаажәлар еибашьцәа дрылагыланы, абас еибашьра зегьы зхазгаз уаҩԥсуп. Абас унатәаны уазхәыцуазар, иашаҵәҟьаны, ҳара аԥсуаа, ԥхьаҟа аԥеиԥш бзиа змаз жәларык ҳакәзар, абас сазхәыцуеит сара стәала, абри ауаҩԥсы, 50 шықәса ирҭагылаз, абри Аԥсныҟа даанагаратәы, Сулҭан Сасналиев Аԥсныҟа даанагаратәы, абри иԥеиԥшны Анцәа аԥсабаратә мчқәа абас иҳаҭәашьаӡа ҟалап, аԥеиԥшны иҵегьы убри шәаҭәашьа Анцәа шәҟаиҵа. Сергеи Платон-иԥа ауаажәлар аполитикатә еиҿкаара амцахара аԥшьгаҩцәа дыруаӡәкын. Дыҟан Аԥсны Жәлар Реизара адепутатс, ахәылԥаз аҿы ҳаԥсуа артистцәа ашәақәа нарыгӡеит. Сергеи Платон-иԥа даара бзиа ибон аԥсуа шәақәа, еиҳаракгьы Людмила Гәынԥҳа иналыгӡоз ашәа «Сашьцәа». Сергеи Дбар наунагӡа ҳажәлар рҿы дфырхаҵаны даанхоит. Дениза Гергиаԥҳа, Инал Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.